chapter 3 apha ngasemva kule verse. Eza kusondela etyholweni uthi uThixo kuye makakhulule izihlangu. Ndiyajoyina kule verse. Wathi uba emveni letshilo wathi uThixo kuye, ndinguThixo kayihlo, uThixo kaAbraham, uThixo kaIsaki. Ithi le vesi wabusithelisa ubuso uMoses. Ndifuna sinowute le nto, emveni uba ebusitelisile ubuso uthi uThixo ngokwakhe uthi thabatha isandla sam usifake esifubeni. It's not about intonga. Ngesandla ngesandla befika apha ezantsi umnithi kuye, ndizibonile iintsizi zabantu bam, ndihlile mna ndinguThixo ezobahlangula. Kuverse 4, emveni kobehambo oluhambo belithunywa nguThixo kule ndawo, uzalisekisa la mbhalo uthi ngesandla kukuThixo ongaziwayo. Ngoba ingxaki sisandla, madodana, ingxaki sisandla. Uzalisekise elabali lithanda ubaliswa ngabashumayeli, uve kusithiwa ukufa nokuphila kwale nto sisesandleni sakho. Madodana, andiyazi into esesandleni sakho, andiyazi into esesandleni sakho, kodwa ngokuhlwa nje uthi umbuzo yintoni sesandleni sakho. Uthi yintoni, ntoni esesandleni, ntoni? Uthi uVayisi uthi yintoni? Vayisi, andifuna ukuqinisekisa, ndithi ndiphethe imayikhi ngoba into esesandleni sam andiyazi uba yintoni. Inkosi kahlala ezulwini, mayisicela ngithamsandosi.